Kuidas jääd rahule kogu koondise esinemisega? Raske küsimus, aga kokkuvõttes võiks öelda, et sellest eredat sähvatust ei olnud ja väga häid tulemusi ka ei olnud, aga enam-vähem ma seda taset teadsin ja tegelikult jällegi nagu väga halbu tulemusi ka ei olnud. Et ma võiksin öelda, et sellest tugev kolm. Mida arvad korraldusliku poole pealt ja kuidas jäid rahule võistlustingimustega? Tegelikult ootasin paremat. Ootasin, et sellainen sotsmaad endised, et need nagu panustavad korraldusse hästi palju. Ja, aga millega võiks rahul jääda, et on, ma arvan, majutus on okei. Kokkuvõttes sellainen radade kvaliteet või nii nimetatud, et, no, et kuidas ajad sisse sõidetud, oli ka arvatavasti nagu enam-vähem hea. Millega nagu rahul ei ole, on sukkene võib-olla radade lihtsus ja liialt füüsilise poole peale nagu rõhutud. Aga ja siis millega rahul ei saa ka olla, on sukkene korralduslik nagu jama kogu aeg, et starti lükatakse edasi ja kõik see, aga noh, kokkuvõttes võiks öelda, et korraldusega saadi hakkama ja nagu parimad selgitati ja Euroopa ja juuniorid MM on peetud. Kuidas kirjeldaksid koondise sisest eluolu? Ma tegelikult juba natukene sinna blogisse kirjutasin ka, et ma nagu kõrvalt vaatana tundub, et kõik noored ja vanemad olijad on nagu hästi sulandunud ja saavad üksti hästi läbi ja sellainen võistkonna sisekliima on päris hea. Mida sa soovitaksid vaadates neid tiitlivõistlusi teha koondislastel edasi? Trenni soovitaksid edasi teha. Aga no selge on see, et ilma sellise füüsilise võimekuseta sa võid olla ka väga hea orienteeruja, aga ilma füüsilise võimekuseta nagu läbi ei löö ja siin tegelikult tipp, kes need medalid noppisid, need on ikkagi väga tugevad suusatajad, et füüsilist poolt ja loomulikult sellise kaardi sujuvust, aga see tuleb nagu ajaga ja hea vormiga ka kaasa. Kas näeme siin ka järgmistel aastatel Eesti SO koondis toetamas? Toetamas ikka. Et ma olen tegelikult hingega ikkagi sellainen suusorienteeruja. Et see on nüüd nagu teine küsimus, et kas ma just koondise nii nimetud nagu juhenda olen, aga probleem on selles ka, et ei ole nagu keegi, kes tahaks nagu või võtaks asja eest vedada. Et ma hea meelega annaksin käest nagu selle koondise juhendamise, sellepärast ma tunnen, et näiteks suvis, et hästi palju annaks teha nagu koondisega ja seda ühtekuuluvust ja seda trenni poolt ja kõike annaks teha ja suvel ka, aga lihtsalt endale jätku aega, et tegelikult ma olen sellainen pool läinud organisaator, et kuidas see kuhu minna. Mitu koondise laagrit tuleb suvel? No vastus näet oli eelmises küsimuses, et tähendab, ma püüaks võib-olla ennast parandada ja koos nagu teiega, et kevadel maha istuda. Et niimoodi ei tuleks nagu välja, kui mina paneks millistki plaanid paika. Tegelikult peaks olema nagu siis see, et kõik tuleksid laagrisse ka. Ja peaks siis varakevadel maha istuma ja need suvised plaanid paika panema, et võib-olla selleks oleks hea aeg hooaja lõpetada.